ndrongoo ndziro zadjiri, zarifushiya pvanu ntasi, ili nihashirishe wandru, no hata ridjo ndelele, yaani, ze tabliti, riparise ze ndrongoo, uradjiwa hazo ne namna zadjiri. Nduka usiku wa leo, usiku wa djumwa tarehi 11 yaho mwezi wa Oktobre, mwaha 2024, harumwa 5 heures du matin, ndo wakati wendru wenda wa harumwa ya asubuhi, baadhwi wahundra wasamba ho msirini, wahundriha mnaidjana ikao ngina takriban maha 30, hahundriha, hafariki, ho ndziani ya ula kurani ya Mze Hashim. Ridjiliza ze habari, ritsengelea, pvanu ze ndrongoo zadjiri, ritsengiza kapvatsi mndru atsengelea, ripara ye docteur médecin légiste, ridja rifanya ze habari zontsi pia, ye docteur hangalia, hamu examiner, hahundru ya ukaya, ye mwanadamu ula kadjafa ha uwade, sha ndo ukaya hadjuruhilwa, nde zakaumtowa duniani. Mo mdjini Simambwani, harumwa ye Mbadjini, ikao hakana umuri wa maha 30. Naimu woyi ngena mdrumshe na mwana mdzima. Zihazi yakaunendelea nizo, hazi za uhuza nguo za shindru zade, ho ndziani. Haroha djana, randzi saa 5 za mtsana, ili yendelee ne ze hazi zahe izo, donc, hata kwadjaredjeya ya wambia mba urongozi, kwadjamwona, hata leo, wakaudja wadjuliziwa, ze ndrongoo, ntso shinda rimwambieni pour l'instant, ngarendeleyao ne enquête, rifanye tabliti, hena mndru, hau hena wandru, ikao warwahitswa we paro na imatumani, waparihanihe, ngasi djuma ufanya ze enquête, ngasina wana elema ikao ngasina ho nkodeni. Ngarifanyo ze tabliti zahatru, ili ridécouvre. Ngami obligé nifanye mna elema mtiti. Mndru na mdumu, ikao ukaya entre imindru yahahe. Mdumu ikao ukana madji, anenda no madji mahali. Bon, yo détail. Ye zone ya parihaniha, ro upande wa mhono msheni, ro mbapvi hanu ya parihaniha, devant le goba parihaniha, yao malaho ikao wo uhuza ndrongoo za madji madziro ya ulevi, na haina aina ya zana za bo produits stupéfiants. Ndjamba ukaya izo nde za mtowa duniani, sha mwandzo ni emana ndaka usinyalele suala ilo. Ndo ukaya ngamwesheleyao, ukaya ngapvo wandru wenda wakaufanya ulevi pvadzima, ngasina takriban maha 2, wakaufanya ulevi pvadzima, wadunga na volovolo, wafanya ze courses, wende ho dahoni, wasakariha, et tout ça, sha pvo wo ulevi wende hata waheya daraja ya juu, ye mdzima hakaushiya mwananya, hamrahitswa. Donc, ze ndrongoo za ulevi zinu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ntsina ushinda nimzieni, sha ngaridjo uwana nizo hata zipvunguze, ha nyinyi wandru mlo ho midjini, nyi wandru mlo ho mirani, mndru yeona pvahanu ikao ngapvo danguru, ikao wandru ngwawendao ra mtsana ra masihu, ngamdjuwa uka ezi wapvehao pvala ngwahulao shiiti, mtsidji shiti, na ngwahulao djau, na izo ntsi pia. Mwone ukaya apvo nyinyi nganyi harumwa hatwari déjà, parce que ho mrani ho, kamtsi wafanye enquête wadjuwe. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu wanama wa Komori, mdjundrao harumwa emasiwa yo mane, mdjundrao harumwa she isiwa sha Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, Maore, nganimnikoni ze tosa za kiislamu nyontsi pia. Mi tsodo zamba, uka heni mwana Mkomori, opvanu adjundrao, Mnyezi Mngu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mnyezi Mngu, ne mitrume, ne malaika. Tsiono e mwanama mtukufu, Mamad Marsa, mwanama mtukufu, Ahmed Lene Kipse Moroni. Mnyezi Mngu nadjaanlie ikao mnono pvanu udjundrao, mwanama mtukufu, kamitso djibe waka ntsodo wona pvanu. Mwanama mtukufu Nurdin Hassani, salama na zwendelee. Mwanama mtukufu sasi mwana ndjabana Abdul Hilali, mtukufu. Abdul Hilali, salama na zwendelee. Papa Rufaida, Papa Rufaida, salama na zwendelee. Mwanama mtukufu Mir Microbo, nde mzeye, Mir Microbo. Mwanama mtukufu Bish Bish, Bish Bish Jeddah, Bish Bish Jeddah. Salama na zwendelee. Tsione mwanama mtukufu, le grand patriote Sandja pvanu pvahe, tsione mwanama mtukufu, uka mi mtukuza ndrondrondro, mi mwandza, eka, esa wende kina, wende mdru wandisa, yende mdru yandisa ze mbwana zinu, wende mdru yaritenda pvanu, mwanama mtukufu, Idrissa Musa, nane mwana mtukufu, Shamsudini Musa. Esa tsono wandjia pvanu. Yapvo watukufu. Ntswandza ndole tsakuyu, nane mwanama mtukufu Seda, Seda Ali Abdu mtukufu, mwanama Ali Farid mtukufu, nane mwanama mtukufu Ali Taufik, Ali Ensemble pour la Paix, salama na zwendelee. Mwanama mtukufu Alonzo Hamadi, hesa handjia pvahe, watukufu. Ntswandza ndole tsakuyu, sha mi tsizamba, eka tsimonani pvanu, andjo kaya ndanyi wanyi. Ndanyi wanyi, heni salandja pvanu, mi tsodo mwenanyi, ndanyi wanyi. Inde mana ka mi tsodjibiwa ka tsimonani pvanu. Mwanama Afrahim Naswir, salama na zwendelee. Mi tsodjibiwa ka ntsumonani pvanu. Watukufu. Watukufu. Ngaridjo pvira message ya handani, mwishiya pvanu, izo yahamba le grand procureur de la République, Mohamed Ali Djounaid. Mwishiya zo yamba pvanu. Harumwa l'arrestation yahe criminel, l'assassin ya rwahitswa e mwananyasi, Mnyezi Mungu ngudjo mlaza pvanu pvema, Mnyezi nadjiriko pvanu lungo ne mbepvo, e mwananyasi Nahima Athumani. Mwishiya zo procureur yahamba. Uka, inu acte criminel. Ah, oui, acte criminel. Est-ce que, izo nizo procureur yambao, est-ce que haolwa ha bange, ha mvinyo, hakawana yene mwanya na woyi, yakamuwa woyi. Est-ce que hamuwa wakaushindana ha mvinyo? Ha? Ngaridjo hudja harumwa le suala linu, ngaridjo hudja harumwa masuala mayili, harumwa le suala linu. Ela handani ngaridjo hudja, ridje rifélicité ye Gendarmerie nationale. Ridje rifélicité le regroupement de la Gendarmerie nationale. He hazi ndjema wefanya usiku wa juzi. Wakauzingara ye criminel woyi. Ngaridjo hudja rifélicité ye hazi ndjema wafanya. Harumwa le suala linu ngaridjo hudja tsena ripvire mbapvi harumwa ze crime zipvirao harumwa entsi yahatru. Yende heli no atandi wa Komori. Yende heli no atandi wa Komori. Ngaridjo hudja harumwa le suala ilo. Message ya pvili watukufu. Ngaridjo pvira harumwa l'opposition. Ukaya mi tsina ulashe l'opposition. Hau ngaridjo amba ka opposition ya mafitsi. Hau rambe kapvatsi opposition. Narikubaliana wa Komori. Narikubaliana ka kweli kapvatsi opposition o Komori, kapvatsi. Ngaridjo kaelewadje wa Komori. Uka mdru hama Shabuhani, vice-président wahe l'Assemblée nationale, juzi haka harumwa le bundjilio lahe l'opposition. Ngasina même pas 5 à 6 mois pvanu, handri ha déclaré ka ngandzo ende gouverneur. Ye CRC, ye parti yahe présidentielle, ye CRC wamtowa. Tsola hadjuwa ntsu ya pvili hende angaria ye Front commun, ye Front cassé, hawangaria Shabuhani. Iyo nde mana ka mi tsunambo kaya, watukufu, ka kweli, pvanu ye politique ya Komori, inu politique ya bodjo, limbodjo. Ha? E politique ya Komori, inu politique ya bodjo. Iyo nde vérité, inu politique indi. Uka leo mimi, leo ngami Azali, leo ngami Azali, maudu ndjo djuwa nangare l'opposition maudu. L'opposition na kantsi pvanu kado wade ya no pvanu hantsi. Ngaridjo kaelewadje le suala ilo wa Komori. Shabuhani, tsamba, Shabuhani, vice-président wa l'Assemblée nationale, tsizamba, uka Shabuhani, ukaya, heni saya, ye raisi wahe daula, ye ndo mbapvi hanu, yetso bala Shabuhani. Heni saya, ye raisi wahe daula ngena bundjilwa mbapvi hanu, Shabuhani ezindje ndo, yetso ndo baliya o mkoba, ndo mkoba wahe raisi, yetso ndo baliya, ye mdunga. Ngaridjo dja mbapvi harumwa le suala ilo. Ridunge harumwa l'opposition wa Komori ukaya, tsizamba kapvatsi opposition o Komori. Uka baadhwi wahe l'opposition, wandru wa soutenir we opposition ya mafitsi inu, ngwao malaba. Non, non, apvo ntso swamaha, ngantso swamaha sho bo négociateur apvo ngodeo. Ngodo wananyuho, ngwakazo malaba. Apvo ntsu wadeya. Apvo mi ntsu wadeya. Ha, ntsu wadeya, undru wananyasi, ngatsidjo hamba undru wananyasi, wo wa Komori madasi. Sha mimi, hama stajabu, ngazinisikitisha wo, ngazinisikitisha wo. Yapvo nonao baadhwi wahe l'opposition, wadjirendo ka wasomo, ngwaona nkili, Ha? Wasomo, halafu no wende washangire opposition, itsiyo opposition warumiao double jeu. Opposition warumiao double jeu. Ndizo nazamba pvanu, iyo nde ka ya Shabuhani. Ngamfikiri ka ola Shabuhani ola, ola nge opposition Shabuhani. Ngamfikiri ka we président wahe parti Orange Kiki, ola nge mndru opposant wa Azali. Ngamdjoka, nywanyana wala opposition kweli. Ngamdjoka ndja nkili ndi kweli. Ngamdjoka ndja nkili ndi. Wananyasi wala opposition. Ndjadja nimdeni tsizamba. Sha ngamdjoka ndja nkili ndi. Nimshangariya we dau, nimshangariya we l'opposition ya mafitini. Ngaridjo dja ridjibu le suala ilo bo Wakomori. Ntswandza ndo le tsakuyu, ngantrendo nipvehe ze condoléances harumwa ye famille yahe président wahe daula. Nipvehe ze condoléances harumwa ye président wahe daula, kwa ngamdjuwao. Mdzadze hatru yafariki juzi, harumwa mdji mtukufu wa Mitsudje. Ola la même sœur, ola sœur wahe président wahe daula. Mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ola sœur wahe président wahe daula. Apvo tsizamba, toutes mes condoléances au président Azali Assoumani. Uka mimi Patagon de la République, tsizamba, nganipvehe condoléances. Ngaripvehao ze condoléances harumwa ye président wahe daula. Yapvo yafiwa ne mwanamshe wahahe. Mnyezi Mungu nadjaliye yamlaze pvanu pvema. Mnyezi Mungu nadjaliye ko pvanu aliyo ngono raha. Insha Allah, heze baraka za Mnyezi Mungu, ne mitrume ne malaika. Mwanama Komoro ntsi Ngazidja, salama na zwendelee. Rane djadje message handani. Mwanama Rimka Bebe Rimka, salama na zwendelee. Mwanama Kamali Mbaye, salama na zwendelee. Rane djadje message handani watukufu. Ngantsudjo ndo zamba heni sandjo ha pvanu. Mimi ntsi pvanu ndo da wandru mimi. Ntsi pvanu ndo djafishe nefanya cinéma mimi. Mimi Patagoni. Sha tsidja pvanu nambe ndrongo za maana. Owakomori welewe. Yedjo kandza yelewe yelewe. Yedjo kandza yarenge mba ndrongo yo yarenge. Ha? Yedjo kahandza yani, ha? Yani contre. Ngudjo djuwa iyo liberté. Apvanu djino nitsokaya, haina mndru nge libre. Izo yambao. Haina mndru nge libre yafikiri izo yonao, ze projet yaonao. Kwano, iyo la liberté tsizamba, la liberté. Yapvo mimi Patagoni ngami libre, je suis un homme libre, ngatsudjo hamba. Pvanu edamu yahangu inu yo libre mimi. Edamu yahangu, un homme libre. Mwanama Hashim Musa Al Yaman, salama na zwendelee. Haruna Mwandze, salama na zwendelee. Pvanu edamu yahangu inu, mimi je suis un homme libre. Ngamina ze fikira zahangu. Ngamina, ye mndru ndjo kandza nimsoutenir, ngamdjo msoutenir kanandzo. Ena mndru namwona ka ngena projet, ena mndru namwona hama nde raisi wahe daula, yapvo yangaliya we ntsi yahatru. Yatra projet harimwa ntsi yahatru. Nimwaminiyo mimi, nimwaminiyo, uka ngarinao harimwa émergence. Iyo liberté yahangu, yahangu. Ça concerne que moi, mimi. Emana bo l'opposition, mwanama ho l'opposition, au kutsi harimwa l'opposition. Emana udjo ndja harimwa ze réseaux ndo ndiya za barindri. Bari, izo nde ze fikira zahangu namba nganandzo Azali. Yapvo emana nandzo ni souligner ye point yinu bo Wakomori. Ndapvo katsono mwanama Mumbeni. He message natowa kwa juzi. Hafanya commentaire yapvo. Hakantsi hanilapviza yapvo. Hanipvanu hantsa tabahi. Hende hata hanilaza na mdzadze hangu. Yo makalo madziro zo yakamba yapvo. Yo commentaire, e commentaire yo tsi capture ngaminiyo. E commentaire yo besata kadjezima ngiyo yapvo. We mna motro. We mna motro. Ukaneshele ntsu yazalwa, mna motro uwo. Sha d'après les informations, Samilo ka ari wala mndru ya mruma, ya djande. Ari wala mndru ya mru, ari ngapvo mndru ya mruma ya djande. Wo mwana Mumbeni, hama ndami. Pvanu katsoka hata photo fantôme, photo fantôme ntsi mrambuwe. Yo djoka hama ndo walo pvanu watowe ze compte fantôme, wado kantsi wanilapviza wambe izo wandzao. Yo ketsina problème, kontsudjuwa we indopvi. Andjo mrantsa ndo wambe izo wandzao. Sha rangu yatale photo lahahe. Hatale photo lahahe ndro ndro ndro. Mndru ngo mona ze surwaya. Ha? Hakazo kaye Mumbeni. Halafu, tsizamba, lelo handa mimi, lelo handa, niono mwana Mumbeni hama ndami, yadjibuwe ze surwaya, yafanye commentaire yanipve magozi. Apvo ndjamrenda ndrongo yo. Ndjamdeya, ndjatsoka mdrume hawo hata. Sha tso nde plaisir yadjani lapize, yalaze na mdzadze hangu, ya makaulo madziro tsizamba. Sha tsisubira, ngansubiri, ngansubiri. Sha tsikandza ni alerte ukaya, pvanu heni mdru nge libre, mdru yafikiri zo mdru afikiriyo, heni mdru nge libre. Sha nganandzo ntarumwe pvwenu tsena, ukaya. Ngamnidjuwao, ka mimi kadotsaha. Uka mdru djo dja pvanu ngudo mdru bure, mdru na assume. Mdru na assume. Inu chance apvo tsuro mponde, e shababi Mumbeni yakauni pvanu hantsi magozi pvanu harimwa e commentaire iyo. Inu chance. Hahundru chance swafi sha, esa nganidjuwa uhao. Yo tsizamba harimwa message pvanu ka, henye bwa Komori. Mdru nadjambe politiki pvanu. Mdru nadjambe politiki pvanu. Sha mdru atsidje pvanu adoda mdru. Ba mdru ngudjo djibu, mdru atso bwa kaya, négociateur wa peu, wena zido. Namwangaliye yatrende yarema esheleya. Namdo angaliye yatrende yarema esheleya. Tsizamba mi tsina dja pvanu, nide mdru bure mimi, nide mdru bure djau. Ntsorenga mwanama hama, mwanama Saltuna Arafa Mzeye. Bari hamba négociateur ngwambo ndrabo, négociateur we daba, ntsomnega pvanu nimde bure. Tsina de mdru bure. Shela bwa Komori. Ba nyi handzo mba ka négociateur, kurantse zidwa. Négociateur pvanu kula wodeya. Namrongozo wandru wadeyao pvanu, warideyao. Pvanu ngamfikiri ka pvanu, karina djaridjibu. Pvanu ngamfikiri ka pvanu si nga Sahara. Pvanu ngamfikiri ka wo ngwauna haki. Ngamfikiri ka si wandru wa Azali si karitsina haki hau. Karitsina haki ridjibu hau. Karitsina haki. Sha wo ngwauna haki wadodeya, wakantsi wadore lapiza. Iyo nde mana kandza ntarumwe mna pvwe bwa Komori nambe e shababi Mumbeni yakaunideya. Tsikandza ntarumwe pvwe inu, je suis un homme libre. Haina mdru na zingare ze fikira zahahe. Ngono, sha mdru atsidje pvanu adopva mdru sheo, ye kantsi eda mdru bure. Narikubaliana bwa Komori. Narikubaliana. Mi wallahi mi ndjaparo ziona, mwana Mumbeni yadje pvanu pour le plaisir, yanikantsi yanipve magozi. Lelo handa nakauziona. Lelo handa nakauziona. Watukufu, ntswandza ndole tsakuyu. Nganindjo harimwa e message ya handani tsizamba. Rani djadje message ya handani toujours nganitrendo. Ngadjwamba yo message ya handani. Nganitrendo nidjibu Borto ye Mzeye. Ndena Laurent Désiré. Ntrende nidjibu Borto ye Mzeye. Nuhambe ndo bo Borto Mzeye, le grand consultant de la République, Ibrahima Inoussa alias Nono. Ula tsi pvanu hawo hata, kudja mkaza mbano ngo hata bo Borto. Ngawe pvanu ha ndrabo, bo Borto Mzeye. Ye siège yahe shabaka internet ya, iyo ngiyo Batsa, hula Nono, djeheli Agwa, yalo ne Facebook FM, ilo Ntsudjini Ngome hula hahe. Hula hahe. Bo Borto Mzeye. Nganu heno sombapvi, nganu heno sombapvi, ye. Nganu heno sombapvi. Nganu honeso, na muhima rangu nitsahe video, nitsahe video. Wala tsa inu. Ye siège, nde siège shabakati, iyo nde siège. Tsiyo, ngandjo zombe mwishiyo zamba bwana. Wende mwanama Ibrahima Inoussa, nguzambo ya. Sa iyo siège. Daho lahe shabakati la internet. Le daho. Sa iyo, iyo nde siège bo, iyo nde siège bo Borto Mzeye. Iho Batsa. Bo Borto Mzeye, iyo nde la siège yahe shabakati internet ya. Ilo Batsa. Ngapvo Ibrahima Inoussa alias Nono tsuwo ngoneso le daho, nde le daho la shabakati internet ya tsa iyo. Ka ankazo yapvo. Yapvo bo Borto Mzeye. We mdru walale bavu lahe Tsandraya. Kutsudjuwa Nono. Kutsudjuwa Nono. Kutsudjuwa Nono iho yalola. Kutsudjuwa ye le daho la shabakati internet ya. Pvanu, eka mdru ngwandzo djibu mdru, mdru utsahe mdru hamdjuwa rangu. Mdru vérifier makaulu yadjo ka djambe pvanu. Bo Borto Mzeye. Sha encore une fois, hudja hwamba ndrabo. Kena ukiri heli neni siku mtsoro dja pvanu mwepanga ndrabo, mwambe wa Komori, bo Borto Mzeye. Tsizamba, kapvatsi mdru tsodjuwa, kapvatsi tso, mwanama Djanfari Ismail alias Tilak, salama na zondele. Salama na zondele, le grand patriote, Djanfari Ismail. Kapvatsi utsudjuwa Nono, harimwa libavu lahe Tsandraya. Ipvanu kutsudjuwa Nono bo Borto Mzeye. Bo Borto Mzeye. Nono etsi ndo zamba, ola mdru yasoma, no ngaridjo swa Komori, ola hasomo. Harumwa ze administration za Komori, Nono ngena wana ya wasoma, walo harumwa ze administration. Kapvatsi mwana hatso iho, ya mdru ya msoma hatso iho. Yetso ndo zamba hata harimwa mabavu, harimwa mabavu, hata harimwa midji, ilo harimwa mabavu, Ibrahima ngena wanazioni wahahe iho ya wasoma. Ipvanu kutsudjuwa Nono bo Borto Mzeye, kutsumdjuwa. Sha udjo kentsi upange ndrabo wambe. Ha? Ha? Nono katsina siège yahe shabakati internet. Nono hasomesa wanazioni wendji karitsudo weshiya. Izo ndizo makaulu Borto yambao. Sha tsuhambia ndo bo Borto Mzeye. Eka ngodjo pvanu, tunde izo djo kahamba, vérifier rangu. Nuhendjeze tsena ka, Nono, ola tsi bani haho. Nono ola enyumba ila, ilo batsa, ile ndatso waha nda yaye tsi ndatso waha enyumba ila. Ila. Ndatso waha enyumba ila. Kapvatsi mdru amumbisa, ndaye waye, ye nyumba he mdrumshe wahe ila batsa. Mimi atatsa pvona, djuzi pvona ka, nasa Komori, tsende iho, tsende batsa, tsione nyumba hahe, tsika harimwa nyumba hahe, tsiyono yapvo. Tsiyono, le, ha? Tsiyono ye siège ya shabakati internet ya ngiyo yapvo. Ngiyo yapvo. Sha ngamdjuwa wo Ibrahima, inu saka yehandza yafanye ze message zahahe. O retage, ila contrat afanya, yende retage ado, yende ado fanya publication hula, yafanye pub, yefanya ze video zahe hula, hau yafanya garini hahe. Mimi, bo Laurent Désiré, apvo waka uratake djana, Laurent Désiré pvaho, wakamba karitsina malaho, malaho, ha? Karitsina malaho, bo Laurent Désiré, pvanu kanga si hondzani hunu ngarongowao, si karandja rongowa dahoni. Isa ngono siandza rongo hakuyu, siandza rikana ze nafasi zahatru. Ngono. Bo Laurent Désiré. Ngasina 5 à 6 mois pvanu tsifanya video hata tsono so hangu, ndo hangu. Mwone nyumba hangu mimi. Nde nyumba hangu. Nyumba hangu. Personnel ya hangu la mami tselo ya nyumba hangu. Tsifanya publication tsonesa, tsifanya video tsonesa ndo nyumba hangu sha pvanu. Mi kandza ndo fanya message harimwa nyumba yinu. Mi kandza. Ntsidjo déranger majirani lo pvanu. Esa mi handza ndo heza ledji. Izo tsizamba harimwa message. Kamna dja pvanu mdo shangaze. Kamna dja pvanu mdo rafishe djau bo Laurent Désiré, ne ze ndrabo zahanyu. Yapvo tsikandza ni tarimwe point inu nambe Borto ye Mzeye, yaziye wo mnyanya. Iso wa Komori so mrambuwani, bo Borto Mzeye. Pvanu ndzo nambe bo Borto Mzeye, inu chance wahundra bo Borto Mzeye. Sha nandzo nuhambiye ndanu Laurent Désiré. Ukaya. Le républicain. Noho wa de la République. Alias Nono. Ula allié wahangu. Ula allié wahangu. Je le soutiens indéfectiblement. Bo Borto Mzeye. Noho wa de la République nganu répéter tsena. Inu chance wahundra chance, wallahi djo karamba, ramba ndrongo zindji zahaho bo Borto Mzeye. Emanendri, premièrement, d'abord kaya, we kudo dja pvanu wedeya. We kudo dja pvanu we pamagozi we hantsi, bo Borto Mzeye. Inu nde chance wahundra. Bo Borto Mzeye. Inu chance wahundra bo Borto Mzeye. Sha ngandzo point ya pvili nuhesheleze tsena ka, Nono, je le soutiens inconditionnellement, inconditionnellement et ouvertement. Yapvo kapvatsi djo nishangaza au waniredjeze dingoni. Yapvo inu chance wahundra, uka karidjo lashe. Inde mana ntsonda luwa mi nawe bo Borto Mzeye. D'abord ka ukudo dja pvanu we pamagozi, sha wahambe politique. Watukufu, ntsondza ndole tsakuyu, ngaridjo dodjo wandru wanu. Esa ngwambo ndrabo zindji harimwa ze réseaux sociaux, ngwambo ndrabo zindji owa Komori, owandru wanu. Ngwafikiri ka pvanu ngwashangazo wandru. Ngwafikiri ka pvanu owa Komori ngwao malaba. Sha owa Komori ngwao hashiri. Wakomori ngo hashiri ngwadjuwao ndro ka, wandru wanu ngwambo ndrabo zindji. Sha karina mlasheni, yo mbapvi na mkeswiri. Wishiya ndro izo namba juzi, damina noho wa de la République. Uka, pvaroha mandat zimtsaheni. Ila nde vérité. Ila nde vérité. Utsidjo hamba ndrabo pvanu, bo Borto Mzeye. Kuone zipviro en Afrique, ye ma activistes heli watsongo rengwa iho. Tsonesa message juzi. Harimwa ntsi ya Gabon. Hula le colonel wahe transition iho. En guillemets. Huono ka ngapvo, tsizamba ngapvo activiste, yenda yarenga tricot yandzihwa. Ha, ye chef wahe transition, harenga kapanguwa, harenga ndo afungwa. Harenga ndo afungwa, tsonesa l'exemple pvanu. Apvo kwatsina droit. Yapvo nde we président wahao. Kwatsina droit, apvo Borto Mzeye. Cameroun juzi, Cameroun juzi. Ngapvo cinq activistes. Cinq activistes au Cameroun. Bo Borto Mzeye. Warengwa ndo wafungwa, heli watsungwa nde président Biya we kantsi mpano hantsi. Warengwa wafungwa. Tunda udjuwe zenu ngwa zinu bo Borto Mzeye. Bo wo tsi mnyanya. Salama mwana mtukufu Radio Sulaiman. Wo tsi mnyanya bo Borto Mzeye, tunda zenu ngo zo djuwe. Ngasina 2 semaines tsena tsoneso kayi ngapvo activiste Mtogo. Ikane shelolo, ula, hande Togo ado baki ho sha uhawo, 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 uhawo Cameroun. O Cameroun waruha kenda wamrenge iho Togo, wamredjeze Cameroun. Yapvo kwatsina droit, ngwauna droit. Emanendri, ndapvo kaya, ngwade we président wahawo. Ngwansito wandru wasemo ndziani wandru watre nkodo. Yapvo lazima, emadhwamana wahe ntsi ila, wende watsahe wandru wala. Bo Borto Mzeye, wamba ngaudjuwe, ngodjuwe loi. Ye pvanu bo Borto, ndawe na Laurent Désiré. Harimwa le suala linu. Mndru dja hama Fardine wa Said Abdou. Na baadhwi wasa tsena walo hunu Farantsa. Waronesa harimwa ze réseaux sociaux. Uka pvanu ngandzo rafanye coup d'État. Wazamba, ze video ngizo pvanu. Na mi ngantsaho emadhwamana wahe ntsi yahatru. Le grand procureur de la République, Mohamed Ali Djounaid, nganimtsaho. Eka ngwandzo bo Djounaid, ngandjo hera ze video zaho wandru wanu. Bo Djounaid. Ngandjo hera ze video yahe makaulu madziro wakayamba. Parce que izo preuve, izo pièce maîtresse. Iyo nde mana kamisurambo ka eka ngamdjo mrongoa pvanu, kamdofanya taswi makaulu mabao. Ba e makaulu mabao ya ngatsunga enregistrewa. Ngamdjo kalwa djibu wa Komori. Fardine wa Said Abdou yasubuti yambo kaya, ritsanga mapesa tsa yanu, ngarendo rafanya coup d'État. Yo makaulu madziro. Eka pvala ngapvo un traducteur hunu Farantsa traduise zo mambao. Et c'est zo ngadjo rengwa zitraduisiwa. Et ça, c'est du terrorisme, bo Fahari. U incite wandru watsange mapesa, watsange mapesa, wandru wafanye coup d'État, mzamba. C'est du terrorisme, ne yo grave. Halafu mbo kapvo, les autorités comoriennes, kwatsina ruhusa djo mrengeni, bo Borto Mzeye. Bo Borto Mzeye. Yo ndziro makaulu yawo. Huzamba wewe, Borto Mzeye, Fardine wa Said Abdou, na mbaba Shenko, mzamba harimwa message ukaya, e mapesa ya madjilisi, rende ruzisa nwananya nasi walo Marseille, warambia ndro kaya, e mapesa ya madjilisi, pvanu ria sisi Komori, rafanye coup d'État. Ça, c'est du terrorisme, tsena bo Borto Mzeye. L'activiste Barouf, hafanya message pvanu. Haronesa des armes pvanu, des armes ka, na mangale, ces armes zinu, pvanu, rikandza rafanye coup d'État. Sha, pvaka un traître, yala, ye uparo Twaiba Marouf, yala harimwa mdji mtukufu wa Moroni, hende hari dénoncer. Hata Twaiba Marouf hamparisa Barouf, harimwa manif ya ndrabo, Place de la République, hamparisa iho, hendo mrwa hitswa. Twaiba Marouf, hendo rwa hitswa, Barouf, Barouf. Barouf hakabisa ndje garini pvala tsahe swamaha. Na mweshele bwa Komori basi dwa zalaka. Hakatsaha swamaha, yaridia, ya rectifier ka, pvala tsamba ndrabo, pvanu karidja tsisa des armes, pvanu karidja kandza rafanye coup d'État. Na pvala sa zamba haronesa zo bo. Yo ndziro, bo Borto Mzeye. Yo ndziro. Riziono harimwa, esa Maître Ahmada Mahamudu, na Issoufou Hadi Bwana, wadja hunu, wakafanya ze réunion hunu, Marseille, Lyon, na hunu Paris. Ye harumwa ze réunion zo mwamba, bo Borto Mze. Ze video ngizo pvanu tsizamba, mi ngamina ze, tsiza enregistré ngaminazo. Tsiza enregistré ngaminazo bo Borto Mze ye. Ehe, e harumwa ze réunion izo, e mwamba. Kamdjamba ngamtsangao mapesa mwafanye coup d'État. Surtout nde réunion mwafanya hunu Paris. Hata nga wandru wadzadze yapvo wambo kasisa, sisi, esa ritsange mapesa, esa ritsanga. Ye video ngiyo pvanu, bo Borto Mze, ngiyo pvanu, ye video ngiyo pvanu, ye video iyo. Ye video iyo ngiyo pvanu, ze video izo ngizo pvanu, bo Borto Mze. Yo ndziro. Halafu ndo dja pvanu wamba kari, les autorités comoriennes, kwatsina ruhusa, kwatsina droit, wadjo warenge wandru wanu. Ah, ah, ngwaona le droit. Ngwaona le droit, parce que tous ces épreuves sont là. Ces épreuves. Ces épreuves pia ngizo pvanu. Pvanu. Idaula Komori kwanadja warenge mndru. Kwanadja warenge mndru. Wo mndru hama. Wo mndru hama idjo kira hama ndawe, mathalani. Ah, hama ndawe, bo Borto Mze. Hau wo mndru hama. Hama le jeune Amir. Amir Madi, mathalani. Amir Madi. Idjo, wanu, wandru wambo politiki dja, una mwana mama Hafidhu Edine. Ma Hafidhu Edine, yadjambe politiki dja. Sha wandru djanyi mwamba we zitrendwa zidziro. Ha? Mwatowa ze mali. Ah, ah. Yapvo ifo mdjo mra maswahu. Yapvo, ze mada ndizo zilansewa. Ngantsudjo zamba tsena. Mratsike mhara. Mratsike mhara bo Borto Mze ye. Bo Fardine wa Said Abdou. Barufu. Hadji Mbaye. Shamhini. Ha? Swabaha Asumani. Badrudini. Mratsike mhara ngantsudjo zamba. Mratsike mhara mrantsudjo zamba. On va jusqu'au bout. On va jusqu'au bout. On va jusqu'au bout. Kapvatsi zo redjei dingoni. Kapvatsi zo redjei dingoni, mratsike mhara. Le grand procureur de la République, hahambia Ibrahima Inusa Nono. Ngamdjuwa Nono, yeka dja pvanu, yeka ndo amba ndrabo Nono. Yeka ndo amba mnyanya, she hambe vérité. Mndru na assume. Haina mndru na assume. Ngantsudjo zamba pvanu. Ukaya, kapvatsi mwana Mkomori, ulo hondani, au ulo pvondze, udjo shinda yatowe e raisi wahe daula. Nganrépété tsena, kapvatsi mwana Mkomori, hau un mercenaire des étrangers, walio Komori, harimwa e masiwa yo mane, au ngwawo. Ngwawo pvondze. Mwana Mahamada Mbaye, salama na zondele, mwana mtukufu. Au ngwawo pvondze, wadjo shinda, au djo shinda, yatowe raisi wahe daula. Ngazino mwambiani. Imana na mehilio za barindi. E raisi wahe daula. Ngena le djaishi, ngandzo mwambiani. Ngena gendarmerie, ye police, les services de renseignement, les agents sécurité, les agents sécurité rapprochés, les services de renseignement za Komori, les services de renseignement za Farantsa, les services de renseignement américains, même les Américains, ngwaribiriliyao, mwono ze drone zadja juzi. Mwono ze drone zadja juzi. Zibirilawo e bahari yahatru, ye garde-côte. Ndjadjwamba les infiltrés. Les infiltrés walo hunu Farantsa tsena. Warenge ze renseignements werinika. Yo nde mana ke raisi wahe daula, yetsodo sabo kaya, pvanu kopvo pvira. Kopvo pvira. Apvo mndru na assume. Pvanu ntsu mshangazani. Ah, mtsabone gosa tongo rishangazo. Ntsu mshangazani. Sha tsidjani mweshilizani uka ende heli natadi. Hena mndru narenge sécurité hahe. Yende heli natadi. 5 ans za kamili. Jusqu'à quand ? Jusqu'à quand ? Yine mana kantsido dja pvanu, ne dja pvanu, ne mweshilizani. Ishelo mwiso hanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haza bandro. Mrado shilizani mwananya. Mrado shilizana o wananya. Yende mana kandjendjeni mweshilizani wananyasi wahe l'opposition, ma activistes. Mwana Masoba Asumani tsuwe sandje yapvo. Mwana Masobahu. Mwana Masoba Asumani, ngantsido redjei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rabia ro, ridjo remwishilizani. Eshele djonda maudu. Mwana Masoba Asumani, ngantsido hambia bo Sobahu. Ngantsido hambia bo Soba Asumani. Hukiri undja harimwa e piège ya hundza rione, na Hadji Mbaye Swalihi, na Barufu, bo Sobahu. Ngantsido hambia bo Sobahu, kutawa bo Sobahu. Soba Asumani kutawa. Soba Asumani kutawa, bo Sobahu. Baba nuwe tsi daba. Wenga una nkili bo Sobahu. Un jeune hama ndawe, ulo na nkili, walola, ulo na wana. Ha? Ukiri uhadalwa ni mndru hama Hundzarione. Hundzarione na Shamhini na Hadji Mbae Swalihi bo Swabahu. Maudu we zingoro sisi wa Komori, sa ngodjo siha Komori. Quel coûte que coûte, kartsina lu, utsodjo goûter prison ya Komori bo Swabahu. Yo mbapvi yo ka sûr et certain. Inga kuna paro sa Komori, hola pvanu da, hundra 2030 kuna paro sa Komori. Sha nganu lapvio pvanu. Kapvatsi miheli bo Swabahu, daunu wananyaho, mtsodjo pviro magobani ya Komori. Yo mbapvi namke sûr et certain. Mndru naswime. Hena mndru naswime. Watukufu, ngaridjo harumwa message ya pvili. Message ya pvili tsi zamba. Ngaripvirao harumwa ho ulwaya ha Nahima, le jeune Nahima Athumani, Mnyezi Mungu yamlaze pvanu pvema. Mnyezi Mungu nadjaanlie ko pvanu ngo nembepvo. Mwishiya ndro le procureur, le grand procureur de la République, Mohamed Ali Djounaid, hazamba ndro pvanu. Uka usiku wa juzi, ila nde vendredi. Ila nde djumwa. Kanesheleyo ndro ila nde djumwa. E shababi yo lwaya haparisiwa 15 heures à Moroni, quartier Oasis. Haparisiwa iho. E shababi oyi, woyi mri aka Maore, hado ka Maore yenshi iho. Ha expulsiwa, hatolwa iho, ha expulsiwa, haswa Komori. Halaya harumwa she isiwa sha Ngazidja. Haka Maore, hatolwa iho, ha expulsiwa, hasiswa Ngazidja. Ngasina 3 mois nge Ngazidja. Tsi zamba, yapvo harwa hitswa Nahima Athumani, haparisiwa Moroni, quartier Oasis. Ye mwananyasi Nahimu, holwa yadje. Ye zindzi djadje, Allahu alam, kapvatsi mndru zidjuwa. Même le grand procureur de la République, kami himstehi, hezi hazi ndjema afanyao, hata yeye raha katsudjuwa. Sha ndo tsokaya, wapara médecin, hende hamwangaliya, hahundru ka hafariki. Hahundru kaya, oyi mndru ya ulwaya. Inu crime, hafanywa crime. Kadjarenga bange, hauyo na mvinyo, hauya, sha holwaya. Le grand procureur de la République, Mohamed Ali Djounaid, hazamba ndro kaya, ye médecin, hamwangaliye mindru, hahundru harumwa ye mindru ngapvo madji. Donc, apvo ye question, est-ce que Nahima Athumani, Mnyezi Mungu yamrehemu tsi zamba, est-ce que hahundru, no pvanu ya ulwaya, ngapvo wandru wadungo uza mvinyo yapvo, mvinyo. Donc, est-ce que e madji ya hundru harumwa e mindru, est-ce que inu inde mvinyo? Est-ce que hafu ha mvinyo? Est-ce que hakauwana nde ine shababi woyi? Ne shababi yakamrwa hitswa, est-ce que wandru hawano wo waili, wana mvinyo waili, wakauwana? Wakauwana? Ye mdzima holwa hafu, ilo suala. Na izo les enquêtes, e enquête ngedungi yawo yende hata djuwe, ewo yiholwa yadje. Esa tsi zamba ya muwa esa zingaro. Yapvo il faut nde yadjibu, il faut interjewa. Leo ngupveho mahakama leo. Leo ngupveho mahakama nde yeshiliwa. Yapvo watukufu wa Komori, hodjilifu wahanyu. Harumwa le suala linu. Ndrongoo mbili tsi zamba, ngamdjo dja nizitekeleze pvanu. Eza handani, ngamshukuriyo ye Gendarmerie Nationale izo wafanya. Ye rapidité wafanya wakaupveza watsahe, walocaliser e mndru ya wa Nahima. Un grand bravo ye Gendarmerie Nationale. Le regroupement de la Gendarmerie Nationale. Ye rapidité wafanya. Izi ndizo randzao si wa Komori. Ukaye gendarmerie, awe police, hau les agents de renseignement. Weshiya kafa dziro helinu, wapveze wadjushiliye, watsahe. Izo ndizo wafanya gendarmerie. Hata wadjeshiya i crime yafanyiwa, wapveze, wadjuwe sayo sayo, watsahe mndru. Wamparisa usiku wa djana tsi zamba, à 15 heures, ayo msamaha, usiku wa juzi, la nde djumwa, à 15 heures, wamparisa Moroni, quartier Oasis. Yapvo tsi zamba, ngamshukuriyo e Gendarmerie Nationale, e hazi ndjema wafanya. Za pvili tsena ndzo nzitekeleze pvanu. Mwana Mahamudu Yusuf, salama na zondile. Mohamed Djounaid, salama na zondile. Za pvili tsena. Nganandzo ndrongoze, harumwa emidji yahatru ndrongoze, owazee wahatru, nani wadzadze wahatru. Uka ngamdjo redjele suala linu, Ze crime zinu, ndrongoo mbili, amana zidjiriyo. L'éducation. L'éducation. Wazee wahatru, walio harimwa emidji. Hangu watsu amba ndo wadzadze wahatru no wababa wahatru. Namkeradhi, wandru wahukana baraka, mdo rongoza wana, mdo lela wana, mdo wanika malezi. Mdo angalia wana, mdo wanika malezi. Namtsawone zipviro hunu, namtsamba ezipviro hunu Farantsa tsena mathalani. Namwone zipviro Marseille. Enga djo kamba ezipviro Marseille. Kaheni tsiku ngapvo mwana mkomori utsungo fumwa Marseille. Ezinu zidjadje. Salama mwanama mtukufu, président wa RDC Faki Mradabi. Salama na zolile. Ezinu ngazidjawo dje. Inu problème d'éducation. Mkeradhi bo Wakomori. Inu problème d'éducation. Ukasi Wakomori, yezindji zahatru, si karina mahaba ndasi no wana hatru. Si karandzo wana hatru. Si karandzo ri éduquer wana hatru. Uka ezindji zahatru, surtout tsamba nda hunu Farantsa, Marseille. Esisi ezindji, izo rifikiriao sisi wababa, no wadzadze hatru izo wafikiriao ezindji. Ndeze mashuhuli, ndo wafanye ze ada. Ndeze mashuhuli, wende wahe Komori, wakena nyumba ndjema, wakena magari, basi, sha kwatsu tundwa wana. Na mi ngamdjo subutu nilambe pvanu ka owana hatru watsungo fumwa Marseille, yezindji. Bien sûr, ilo nde le bange. Sha owababa hao no wadzadze hatru ndo warumao, ukana mwado huza le bange, mdo rere mna riali. Na mwado huza le bange, mwerere riali. Izo ndizo wafanyao Marseille. Iyo nde vérité. Iyo nde vérité. Linde le bange uka, owakomori wahafila neze mashuhuli, ukaya riono. Cet été, yaho mwaha unu, 2024. Riono cet été, emapesa yaka harimwa ze mashuhuli, harimwa emidji. Myaono bo Wakomori. Mwone mapesa uhela wandru wakadonesa, yaka ntelele. Harimwa ze mashuhuli, wandru wakadonesa djao. Na wala wendji wakafanya ze mashuhuli zila, wala wa Marseille. Wala tsi wa hunu Paris, wala wa Marseille. Wala wa Marseille wakafanya ziada nene zila he mapesa yala. Lila, yala mapesa hele bange, bo Wakomori. Yala mapesa hele bange. Donc, ze famille zahatru ngo responsable no wana watsungo fumwa Marseille. Inu problème d'éducation. Yende heli natandi bo Wakomori. Yende heli natandi bo wababa hatru no wadzadze hatru. Mtsokantsi mtsodono wana hanyu wafumwa Marseille. Nde heli inu. Yapvo mimi, ye solution yangu mi tsodo yamba. Harimwa ezipvira hunu Marseille bo Wakomori rangu. Mi tsodo yamba solution yo ndzima. L'éducation, namwéduquer owana hanyu. Hau nyi mlo Marseille, mdjuhe, mrohe Marseille, mwende mwaenshi mahala hundra djina. Wana hanyu watsidjo, mwezo wana, watsidjo rendeha madélinquants, mabandits, wende wehuza le bange. Sha ka kweli ngamwandzo wana hanyu. Eka kweli ngamwandzo wana hanyu. Sha ka kweli nganya mahaba, nyi handzo wana hanyu. Mimi Patagon de la République. Ndjadjo subuti nienshi Marseille nda mi no wana hangu, mimi. Mimi, ndjadjo subuti. Ndjadjo subuti. Parce que je pense à mes enfants. Je pense à leur avenir. Je pense à leur avenir. Donc, tsidjo tsaha mahala hundra djina nado enshi, no nitawe ubandit ulo Marseille, neze crime zilo Marseille. Yo nde mana ka mi tsodo zamba pvanu, wananyasi wa Komori mlo Marseille. Kamdjuha Marseille mwatawa. Kamdjuha Marseille nyi mlo harimwa ze quartier zilo osho, ze quartier zilo, pvalo ze crime, kamtawa. Pvanu pvo kaya mndru katsu weza le bange, sha ngapvo ce qu'on appelle balle perdue, ngapvo juzi, yatsolwa, yawo kado huza bange. Katsi harimwa gange, sha hatso paso, ye mndru yakandza we mndru, na mwana wa 14 ans, hatsondja hamtire yeye. Hatsondja hamtire, bo Wakomori. Yo nde mana nanredjele suala linu kaya, wadzadze hatru no wababa hatru, premièrement, nganyi responsable ndanyi no wana hanyu walo Marseille. Nredjele suala lahe mwananyasi Nahima Athumani yolwaya. Ukaya, ye shababi woyi, yalo na 34 ans, yaka Maore. Mtsiduwaze bo Wakomori katsi zamba harimwa message. Ukaya, pvaroha ma criminels des bandits waka Maore, wasiha harumwa she isiwa sha Ngazidja. Ehe, est-ce que ye criminel wo yaka wa Nahima, est-ce que wetsi nde kene ma bandits yawo? Waroha harumwa she isiwa sha Maore wasiha Ngazidja. Est-ce que tsi nde kina? Idjo kirika yende kina wandru wanu. Ngwao wendji harimwa she isiwa Ngazidja makrimineli, tsizamba, wa expulsiwa, expulsé Maore. Wasi harimwa she isiwa sha Ngazidja, walo iho. Idjo kiri, kawi grand criminel yaka Maore. Ne enquête ngedjo rambia iho rendao. Idjo kiri ka, weyi, wakana hanwa mvinyo, hawarenge bange, hawadjirime sindano. Un grand criminel, idjo kiri. Idjo kiri. She enquête tsizamba, enquête ngendeleyao. No ngaridjo parisa, ye mndru woyi, yaka Maore, ngaridjo enda taridjuwe, ye mndru woyi, ndizo, woyi criminel, woyi hata wa Maore. Hasi Ngazidja. Ngaridjo enda taritundele suala ilo, no ngaridjo zidjuwa. Donc, tsikandza nipvire mbapvi harimwa suala linu, ukaya, wababa hatru, wadzadze hatru, mlio harimwa emidji, namke radhi, mdorongozo wana hanyu. Le bange lilio Komori, ne mvinyo, ne ze sindano, ne le paraki lilio Komori. Yo kapvatsi mndru djo shinda ziyi. Bien sûr, Mohamed Ali Djounaid, procureur hazamba ndro, uka ngaridjo sena tariziye le bange linu, riziye mvinyo yinu, riziye ze sindano radjiremao. Ngaridjo sena tariziye ze ndrongo zinu. Ngaridjo sena tariziye ze ndrongo zinu. Sha, wababa hatru, wadzadze hatru, nganya pari ya hanyu. Na mlelo wana hanyu, na mwangalo wana hanyu. Ngono. Ba ze ndrongo zinu, ze crime ze, ngazino no ranga mvu bwa Komori. Ngaze da uno ranga mvu harimwa ntsi ya hatru. Ngaridjo dodja le suala linu, iho rendao iho watukufu. Ngaripvirao harimwa dernier message. Dernier message, tsizamba ngandjo dja nipvire harumwa l'opposition. Uka bwa Komori ho djilifu wa hanyu. Nyi mshangariyao l'opposition. Ngamshindo zamba, narikubaliana ukaya kapvatsi opposition o Komori. Emana nambe heli yo zamba rini. Intsi kadwandeni nizambao. Kapvatsi harumwa l'opposition ya ndrabo inu, kapvatsi wandru wa kweli. Kapvatsi parti politique, yo tsi nde parti ya Juwa, tsi nde parti ya Mamadou IPDC, tsi nde parti ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, ancien gouverneur, UDC, hein? Tsi nde parti yahe mashababi Nourdine Mbaye na Omar Miral na Hadji Mbaye Soilihi na ribakishe ne Komori, kapvatsi parti politique ndzima ilo sérieux yatrenda ze ndrongo zinu. Kapvatsi. Kapvatsi parti ndzima inu walo ma sérieux. Sha wendji wahawo, harumwa ze parti zinu pia, e ma leader wahawo bwa Komori, ngwarumiao double jeu. Ngwao ndo na Azali. Zika djakabidi nizambe pvanu. Kadjakabidi nizambe pvanu, parce que wowo, pvanu ngwarirendao service. Ngwarirendao service. Sha pvanu mimi, Patagoni, zo nitabisha katsiono ma traître, katsiono wandru waruma double jeu. Mi kandza. Mi kandza. O wendji wahawo ngwaruma double jeu. Ye président wahe parti Orange Kiki, yadjidéclaré ka nge opposant wa Azali. Kambuhe matso bwa Komori. Kiki de la République, wola mndru wa Azali rangu hale. Wola nde yahantsi Azali 2024 pvanu, harumwa ze vote, wola Kiki. Ngamdjo kale wadjibu wa Komori. Uka Kiki handriha hapoze candidature hadja votewa. Ye ntsu yaheze vote hadjuha, hende harumwa she isiwa sha Ndzuwani hende habaki iho. Holiyo yabaki Ngazidja havotewa, sha hende Ndzuwani, haringo ndapvirile ze vote iho. Ngamdjo kale wadje yapvo. Eka mtsudjuwa kabla ni kwa mission yende hula, kamtsuzidjuwa. Nga ndrongo zo wananyasi wahe l'opposition washingirao wandru wanu. Niwatre ankili, parce que ngamdjo ka ngwao malaba. Ngwao malaba. Non, non, apvo ntsu wadeya, sha iyo nde vérité. Ngamtso swamaha, tsiwafikiri kapvo ntsu wadeya, ngamtso swamaha, ngamtso swamaha, sha iyo nde vérité, nganyi malaba. Nganyi malaba. Kiki de la République, wola mndru wa Azali rangu hale, wola nde hantsi Azali pvanu 2024, ndaye waye, hesa hafanya zo fanya, hadja hamtsahani, nyuma opposant wa Azali, hadja hamtsahani, ukaya namdje rende harumwa ze vote, pvanu mkubali, yena rende harumwa ze vote. Ye tsina kamwambia ni Kiki. Kiki tsina kamwambia ni namdje rende harumwa ze vote, tsinaye. Ye tsinaye. Tsizamba, Kiki hende Ndzuwani, hende hafanya cinéma he ihoho ni sari ze vote zipviri nayi. Na zila ndrabo, ile système yefanya nde yafanya hula. Shizo ngandzo wandru walo na nkili wadjo shinda wado pvembeya yapvo, sha si nde malaba. Ngandzo wandru walo na nkili wadjo do pvembeya ze ndrongoo zinu. Pvanu politiki, mi tsudo hamba, wandru do tunda wa analyser. Ipvala kike mana nda hula za barindri. Ipvala kike mana, emana runesa ze voti, omala hamenyo wa za barindri. Izo ndru do kantsi we fikiri, we tunda. Sha si ndo kamra renge, apvala kuli ze voti zipviri nayi. Pvala ze voti zipviri nayi. Kike we mndru opposant, Kiki nge mwade. Ngamdjuwao. Kiki juzi ya pvaruho lapitali. E raisi wahe daula nde hamono pvo masiyo, hende hamono, ha? Iho, tsidje. Hende hamono iho, ho mdjini ho yalola. E raisi wahe daula ruha pvo masiyo hende hamono, hende. Ngamdjo kali wadje tsena, le suala la Shabhani, ancien vice-président, ancien vice wahe Assemblée nationale. Shabhani, ngamdjo kali wadje, ngamdjo kali wadje. Juzi yake harimwa l'opposition, juzi harimwa le bundjili. Ngamdjo kali wadje le suala lo tsena. Ko Shabhani ola à 100% ola mndru wa Azali. Toujours nge Azali. Ola nde kina ma teneur wa CRC. Toujours nge Azali. Ola nde kina wakapvanu wakado critiquer l'opposition. Tsole dangariya l'opposition. Yapvo nyi ma opposants wa kweli mkabidi, Shabhani, karitsuandza djarangariye bo Shabhani nda zaho, karitsungusaha. Eka kweli, eka kweli nyi wandru ma sérieux. Eka kweli nyi wandru wa kweli. Eka kweli nganyi solidaire, nyi wandru wa kweli, eka kweli. Shabhani nono, we mndru wa Azali ukaone, nono, kutsudjo rangariye nda zaho. Enda ngariya Azali, au wendo abakiyo, sha karitsuandza djo rangariye. Kiki de la République, we ngaridjuwa bo Kiki, ze crime wafanya, izo wafanya ntsi yinu, ngaridjuwa bo Kiki, karitsi sina ubo Kiki, enda abaki, daune parti orange yahaho. Sha mrenge Kiki mumtriya, mrenge Shabhani. Ngamdjo kali wadje, bo wa Komori. Nyi wandru mtsangaro ye l'opposition mafitsi. Kamdjiya akili dingosi. Kamdjiya akili dingosi. Ngamdjo zamba, pvanu kapvatsi opposition. Pvanu kapvatsi opposition. Ema opposants wala piya ngwarumao double jeu, wala ngwao Azali. Ngamdjo mwambiyani. Sha pvanu ndzo ndredjeyi ma opposants wanu. Ngana ndzo niwaredjeyi tsena. Uka tsi haki zo mfanyao. Tsi haki apvo mtsungo hado wa Komori. Ikabidi mwone haya. Apvo ntsumdeyani, ntsumbe kapvo niko sengo de, nono. Ntsumdeyani. Sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala ngumunoni ze ndrabo mwambao wa Komori. Tsi haki. Unafiki mrumiyao. Unafiki mrumiyao l'opposition. Tsi haki. Ze ndrabo mwambao wa Komori. Jine mana kamiso namba wananyasi wanu, washangiro wandru wanu, kambuhe matso. Kambuhe matso mwarambuwa wandru wanu, ba wandru wanu ngwambo ndrabo zindji. Karangu 2019, 5 ans za kamili. Baadhwi wahe l'opposition, mashababi, wadzadze hatru, wababa hatru, wakado henda harumwa ze place hunu. Place de la République, Marseille, Lyon, Nice, Rennes. Rangu 2019, hundra 2022. 19. Ngadjomba 4 ans za kamili. Pendant 4 ans za kamili. Wadjuhe ni dimanche, harumwa mvua, na baridi, ha? Na neige, wado na harumwa ze place de la République. Halafu leo mdje mwa décevoir l'opposition. Mdje mdécevoir wadzadze hatru na wababa hatru. Tsi haki. Na tsena tsi haki, ine mambo kaya, wadzadze hatru na wababa hatru. Nane mashababi. Ye shababi mnamvumbua pvanu swaba hasumani. Eka kamtsolewa wandru wanu, apvo ntsudjuwa apvo, ntsudjuwa yapvo, ntsudjuwa apvo ngandzo, ngamandzo ndrongo ndrini, au mlezi wadje, mlezi wadje. Eka kamtsolewa wandru wanu mwawelewa, e système warumiyao pvanu. Yo problème. Yo problème wa Komori, ine maka l'opposition, tsi haki zo mfanyao. Ngamhadao wa Komori. No wa Komori apvasa sa wamrambuwani. Uka nganyi pvanu ha ndrabo. Uka ngamrumao double jeu. Kiki, we mndru wa Azali. Shabhani, we mndru wa Azali. Ha? Mwinyi Baraka Said Swalihi, ngauna relation tsena we na Azali. Wa Komori na buhe matso dingosi mtsikiri mhadalo bwa Komori. Mtsikiri mhadalo bwa Komori. Inu hadisi, ndo opposition ya Komori. Opposition ya Komori. Imana mtsole mwamba wa Komori vérité ndri. Uka pvanu si kartsi opposant, pvanu si ngasi Azali. Hau mwambo kaya si ngasi opposant wa kweli. Emene mtsombe wa Komori, mimi nizo ntsudjua. Emene mtsombe vérité za bari ndro wa Komori. Non, non, pvanu, non, pvanu mratsone haya. Mi ndjadjona haya, no mbo kaya. Mimi ntsi Azali, au ngami Azali. E mi ntsusamba ngami Azali mimi. Yapvo mi ntsono haya. Sha mdjamba mbwe négociateur, pvanu wetsi opposant, ah, wetsi grand politicien. Ah, wetsi grand politicien, parce que wale ma grand politicien ngwadjona haya, hwambo ka ngwa Azali ngwadjona haya. Ah, isa ngwadjo deziwa, ngwadjo plani hantsi, et alors, isa bari ndri kamla deziwa. E kamla deziwa za bari ndri. Ah, ilo suala, e kamla deziwa za bari ndri. Donc, watukufu, ngarikazo pvanu, sha ntsukandza nipvire harumwa message inu, ngaridjo do hudja harumwa ze message zimbakizo très, très important, toujours harumwa l'opposition inu ngaridjo de ridje tsena. Ba ngapvo zo hamba, ngaridjo de ridje. Ngono, watukufu, izo ze habari, merci beaucoup. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.